Me permettras-tu, Jésus, de m'adresser à toi tout au long de cette marche vers le supplice auquel vient de te condamner Pilate? Me permettras-tu de te suivre? Au loin derrière, je ne suis pas très courageux. Je refuse pourtant de ressembler à ces 4 personnages drapés dans leur dignité. Le prêtre qui t'a dénoncé, le soldat qui te serre de près, le procurateur qui a trahi la justice, et même celui qui verse l'eau de la lâcheté. Parmi les ombres que tu discernes à peine, un visage a surgi, celui de ta mère, si proche que tu pourrais le toucher, mais tu t'accroches au bois lourd en attendant qu'il te porte à son tour. Ô Marie, penses-tu, si tu savais tout le mal que l'on m'a fait, tu as tout à coup un air juvénile de grand garçon devant sa maman, soucieuse, mais elle ne pleure pas. Cette barrière qui vous sépare vous empêche d'échanger un baiser, un regard seulement de pur amour. Une femme encore, une femme audacieuse. Marie, ta mère, n'a pas voulu franchir l'obstacle de la croix, ni interférer dans le triomphe de son Fils. Nul ne s'est encore approché de toi, taraudé par la peur ou la honte. Et voici que Véronique, sortie on ne sait d'où, n'hésite pas à se précipiter vers un condamné méprisé de tous, en un geste de douce compassion. Elle a souvent essuyé les larmes de ses enfants. Elle ne peut résister en son grand cœur devant ton visage maculé de sueur et de sang. Je ne comprends pas tout. Quand tu invites les femmes à ne pas pleurer sur toi, mais sur elles-mêmes et leurs enfants, sans doute parce que le mal est enraciné si profondément que la lutte qui s'engage les concerne aussi et toute leur génération. Ce qui arrive n'est pas de notre faute, semble-t-elle pourtant dire. Elles se souviennent de la rébellion cruellement matée par Pilate qui avait causé de nombreux morts en Galilée, puis de la tour de Siloé qui avait entraîné 18 victimes dans sa chute. Elles n'y étaient pour rien, ni leurs enfants, ni moi non plus d'ailleurs. Serions-nous responsables de tous les malheurs du monde, de ton cœur brisé et de ton sang qui s'épanche déjà? Peut-être, et j'en ai honte. En un clin d'œil, comme une barque neuve que l'on prépare à faire glisser à l'eau, te voici attaché à ce frêle esquif de la croix. Te permettra-t-il de franchir la rivière des morts? Et tu sembles pourtant prêt d'y être jeté les pieds en avant. Un manœuvre cloue au-dessus de ta tête couronnée d'épines le motif de ta condamnation. Tu seras donc roi de dérision jusqu'au bout, toi, Jésus de Nazareth, qui prétendais renverser les puissants de leur trône. Ainsi le Romain a-t-il voulu en perpétuer le souvenir pour fâcher le Juif et flatter César.
Ton agonie se prolongera jusqu'à la 9e heure, tandis qu'un voile funèbre obscurcit le ciel. J'entends crier ton désespoir. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Serait-ce le cri de tous ceux qui se croient abandonnés de Dieu et des hommes quand l'extrême misère ou l'extrême douleur, l'extrême méchanceté ou l'extrême violence semblent détruire leur plus fragile espoir? Tu n'es plus rien. Jésus, tu n'attends plus rien, tu n'espères plus rien. Mes stupeurs, comme de la nuit surgit la lumière, tes lèvres s'ouvrent à nouveau. Je t'entends d'une voix douce promettre le paradis aux malfaiteurs repentis, le pardon aux bourreaux qui jouent au dé ton vêtement, puis confier Jean à Marie et ta mère à l'apôtre bien-aimé. En cet instant, la mort serait-elle vaincue? Les plans de l'antique serpent anéantis par le pardon et l'amour? On colporte de bouche en bouche que la terre tremble en ville, que le voile du sanctuaire s'est déchiré. Tu viens de rendre l'esprit. De ton côté ouvert par la lance du soldat, j'ai vu couler l'eau et le sang. Celui qui t'a cloué à la croix te descend maintenant du gibet sans état d'âme. Est-ce ta mère qui s'apprête à te recevoir dans ses bras tendus vers le ciel? Pas une plainte de sa bouche, sinon l'immense silence qui a rempli la terre, l'immense silence de la création qui a vu mettre à mort le premier-né de toute la création. Moment de désespoir absolu, sentiment d'échec irrémédiable. Descendu de la croix, tu descends encore, plus bas, toujours plus bas. Tu n'as fait que descendre depuis que je te suis à pas mesurés. Enfin non, pas tout à fait, tu as gravi le calvaire, mais en t'abaissant jusqu'à la mort, et la mort sur une croix, toi qui disais de condition divine. C'est étrange, je vois comme une lueur éclatante jaillir de ce trou creusé dans le roc. Serait-ce un tunnel lumineux, où la lumière de la vie venant d'un astre surgit du fond de l'abîme qui ne connaît pas le couchant?